Sentru Nasionál Chega no Autoridade Munisípiu Covalima lansa mini museum Memoriál Rezisténsia iha Munisípiu Covalima, hodi prezerva memória istóriku sira. Telespetadores, ne'e mak mini museum iha sidade Suai, lokaliza iha monumentu Masakre Setembru Negru, loron 6 fulan Setembru, tinan 1999 ka tinan 21 liubá. Tersa-feira, loron 7 fulan Dezembru, tinan 2021, sai loron istóriku dala ida tan ba povu Covalima, Timor-Leste no mundu, liuhusi inaugurasaun mini museum, estabelese husi Sentru Nasionál Chega, servisu hamutuk ho Autoridade Munisípiu Covalima. Iha loron hanesan, selebra mós loron eroi nasionál, loron ne'ebé ema barak mate tanba okupasaun Indonézia, tinan 46 liubá. Lansamentu Muzeu Memoriál Rezisténsia ne'e hala'o ofisiál husi Administradór Munisípiu Covalima, reprezenta husi Francisco M da Costa, Diretór Fiskalizasaun Munisípiu Covalima, no Diretór Ezekutivu CNC, Hugo da Costa Fernandes. Reprezentante Administradór Munisípiu Covalima, Francisco M da Costa hateten, povu Covalima apresia inisiativa harii Muzeu Memoriál Rezisténsia hodi rai dokumentu istóriku sira. Ita labele konta beibeik istória. Aban-bainrua ba joven sira, bainhira lee karik istória ida-ne'e, sai hanesan referénsia, i mós atu bele hanoin katak sira uluk luta ho mehi ida atu ita bele sai husi kolonialista, sai husi eskravidaun ka atan, ne'ebé mak uluk ita hatene katak tinan 400 resin, malae mutin koloniza ita, i ita-nia ulun sira uluk balu ideia la hanesan hakarak sai fali atan ba nasaun seluk. Entretantu, Prezidente Konsellu Libertasaun Nasionál Munisípiu Covalima, Osório Soares alias Mausoko, husu ba veteranu hotu atu kontribui rai memória istóriku sira ba jerasaun foun. Iha parte seluk, Diretór Ezekutivu Konsellu Nasionál Chega, Hugo Fernandes hateten, atu jere muzeu ne'e ho efikás, CNC fó apoiu ba jestór sira durante tinan 2 ba oin. Nune'e, husu ba governu lokál atu iha futuru deside muzeu sai patrimóniu munisípiu. Fila ba uma tuur ho apá amá sira, komesa hakerek apá amá sira-nia istória. Hodi ida-ne'e mak imi dignifika apá amá sira. Tanba sira-nia tempu luta liu ona, agora imi-nia tempu atu dignifika sira. Entaun husu ba juventude estudante Covalima, fila ba uma, komesa hakerek imi-nia inan-aman avó sira-nia istória. I Sentru Chega prontu prodús. Tinan ne'e ita lansa estudante komesa eskola sekundária na'in 50. Sira fila ba uma, parte husi trabalho de casa, sira hakerek sira-nia inan-aman nia memória. I ita publika iha livru, tinan kotuk mós hanesan. Entaun buat ne'e la fasil, la difisil. Simples hela, i somente presiza vontade di'ak husi, primeiru, apá ho amá sira tuur iha meza, han, komesa konta, oan sira obrigasaun hakerek. Prezidente Konsellu Imprensa, Virgílio da Silva Guterres, hato'o parabéns ba Munisípiu Covalima, tanba hetan espasu importante ba Muzeu Memoriál Munisípiu Covalima. Primeiru, hakarak hato'o parabéns ba Munisípiu Covalima, tanba hahú ohin hetan espasu importante ida, maka Muzeu Memoriál Munisípiu Covalima ninian. Parabéns ba Sentru Nasionál Chega, ho nia parseiru sira ne'ebé ke ho servisu hamutuk bele realiza eventu ida-ne'e, i mós estabelese espasu murak ida-ne'e. Tanba tempu ha'u ko'alia barak de'it atu ita hanoin saida maka muzeu ne'e ninia funsaun ba ita, liuliu ita sira ne'ebé ohin kalan iha ne'e. Hanesan lema ne'ebé ke Sentru Nasionál Chega sempre hakerek, husi esperansa, husi memória ba esperansa, ha'u hanoin muzeu ne'e mak espasu ida atu ita kuda ka hametin ita-nia esperansa. Esperansa nu'udar mutun ba sofrimentu naruk. Enkuantu iha fatin hanesan Prezidente Komisaun Organizadora ba lansamentu Muzeu Munisipál Munisípiu Covalima, Elígio Gusmão Sabelai, agradese ba CNC, Konsellu Munisipál Kombatentes Libertasaun Nasionál, PNTL Covalima, no parte hotu nia kolaborasaun mak bele realiza lansamentu Muzeu Munisipál ho susesu. Prezensa Mini Muzeu iha Covalima atu prezerva istória husi akontesimentu istóriku sira hahú tinan 1974 to'o tinan 1999. Espera Mini Muzeu ida-ne'e la sai de'it símbolu no abandonadu. Maibé tenke sai fatin ba sustentabilidade istória husi jerasaun ba jerasaun. Husi sidade Suai, Covalima, ha'u Venícia Martins, hamutuk ho Celestina Falo, Televizaun Timor Post.